Padiushi, quiero empezar este video esperando tu reacción ante el saludo en zapoteco. Yo te digo Padiushi y desde tu casa o en cualquier lugar que te encuentres, tú me respondes en zapoteco. ¿Está bien? Padiushi. Bien dicho. Si contestaste diciendo Padiushi, puedes comenzar por compartir el saludo en zapoteco a todos tus familiares y amigos. Ahora, envío un saludo a todas las personas que son hablantes del zapoteco del Istmo, que se encuentran radicando en cualquier parte del mundo y que de alguna manera nos están viendo a través de esta cápsula. Para ellos, el saludo es así. Padiushi binishkiyeka. Saludos, paisanos. Vamos a crear nuestras frases de acuerdo a nuestros intereses, necesidades o situaciones que podemos usar desde casa o en cualquier sitio en el que estamos con nuestros seres queridos, amigos y familiares. Yo soy Che Gómez y te invito a que juntos hagamos Zapotecanto. Algunas formas para saludar a integrantes de nuestra familia. 1. Para saludar recuerden que basta con decir Padiushi, saludos. 2. Ahora que están muy de moda los grupos de WhatsApp o conectarse a una reunión por Zoom o Meet con amigos y familiares, puedes saludar diciendo Padiushi binishkiyeka, saludos paisanos. 3. Si vienes de la escuela o del trabajo, puedes saludar a las personas que viven en casa de la siguiente manera. 4. Padiushi bishose, saludos papá. 5. Padiushi ña, saludos mamá. 6. Si eres varón, atento, y tienes hermana, se saluda Padiushi bizana, saludos hermana. Y si es hermano, se dice Padiushi biche, saludos hermano. Ahora, es importante que sepan que si son dos o más hermanas o hermanos, recuerden agregar el sufijo ka después de cada saludo antes mencionado de acuerdo al género. Por ejemplo, para hablar en plural, Padiushi bizanaka, saludos hermanas. Padiushi bicheka, saludos hermanos. Número 7. Si eres mujer y tienes hermana, se saluda diciendo Padiushi benda, saludos hermana. Y si es hermano, se dice Padiushi bizana, saludos hermano. Recuerden que es importante reconocer cuando nos referimos en plural a nuestros hermanos y hermanas. Y no olviden agregar el sufijo ka después de los vocablos hermana, hermano en zapoteco, tal como aparece en pantalla. Padiushi bendaka, saludos hermana. Padiushi bizanaka, saludos hermanos. 8. Si en la casa se encuentra la abuela, se dice Padiushi abuela, saludos abuela. 9. Y al abuelo le decimos Padiushi bishose vida o Padiushi vida, saludos abuelo. 10. Si eres casado o casada, puedes decir Padiushi sheela, saludos esposo esposa. 11. Padiushi bichi, saludos amigo, compañero. Hemos llegado al final de esta cápsula, pero recuerden escribirnos sus comentarios en nuestras redes sociales que aparecen en pantalla y compartirnos sus logros. Les envío Padiushi desde el Centro de Educación Musical Xavicende, CEMSHA AC, en el corazón de Juchitán, Oaxaca, México, llegando hasta sus hogares gracias a la producción del periódico digital Corta Mortaja. Yo soy Che Gómez y esto fue Zapotecanto. Sicaruchetu, que les vaya bien.